Malawi Today. Mmene timakamba kuti ku Mzuzu kwavuta, nakonso ku Nsanje kunavuta kwambiri, chifukwa kumeneko ma primaries a Malawi Congress Party analephereka chifukwa choti akuti amaganizira kuti zachinyengo zikuchitika kumeneko. Ndi anthu amene amafuna kupikisana nawo kumeneko ena anadandaula kuti zinthu sizikuyenda bwino, ndi zinapangisa kuti anthu amene amayendesa chisankho kumeneko angonyamula katundu wawo nkumapita nkuwasiya anthu ali kakasi. Zambiri zinachitika, koma tiyeni timve zonse mmene zinakhalira mu nkhani za pa Times komanso za pa Zodiac. Zinthu zambiri zinali zitachitika mtsiku limeneli la mademo. Nde tiyeni tikhale limodzi, pangani subscribe, comment komanso osayiwala kupanga share kuti zambiri tizikhala tikuyendera limodzi. Tatiyeni tionere zimenezi. Nazi nkhanizi bwino lomwe. Bwalo la apilo lamaliza kumva nkhani yokhudza chigamulo cha bwalo lalikulu chosonyeza kuti mkulu wakale wa immigration a Charles Kalumo analembedwa ntchito mosatsata malamulo. Bwaloli likuyembekezeka kupereka chigamulo chake pa nkhani posachedwapa. Izi zikutanthauza kuti mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera adikirabe kuti amve ngati bwalo la apilo ligwirizano ndi pempho lake lotsutsana ndi chigamulo cha bwalo lalikululo. Nkhani yonse mdzulo buno ili ndi Isaac Salima. Bwalo lalikulu la milandu chaka chatha lidalamula kuti kusankhidwa kwa Akalumo kudali kosatsata malamulo, koma mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera adakamang'ala ku bwalo la Supreme limene lamva za nkhaniyi lachiwiri. Achakwera amene akuyimidwa pa mulanduwu ndi mulangizi wa boma pa nkhani za milandu a Thabo Chakaka Nyirenda ati apereka zifukwa zokwana 17 zimene akususana ndi chigamulo cha bwalo la milandu komanso mfundo zimene achikhulupiriro zidana amene amagwira ntchito ku nthambi ya immigration adapereka pa nkhaniyi. Anyirenda adauza bwalo la milandu kuti Achakwera adagwiritsa ntchito mphamvu zawo pamene adasankha Akalumo, koma azidana kudzera mwa amene akuyimira pa mulandu a John Kalampa adauza bwalo la milandu kuti mtsogoleri wa dziko linoyu sadasate malamulo pamene ankasankha Akalumo. Iwo ananenanso kuti Akalumo pamene ankawasankhapo nkuti zaka zawo zitadusa 60, kotero kuti adatapuma pa ntchito ndipo samayeneranso kuwasankha pa udindowu. Koma Anyirenda adauza bwalo la milandu kuti zifukwa izi nzosakwanira pa nkhaniyi. Chaka chatha bwalo la milandu lidagwirizana ndi mfundo za zidana amene ali ndi zaka 30 zakubadwa polamula kuti kusankhidwa kwa Akalumo kudali kosasata malamulo kotero kuti akuyenera kuwachosa pa udindowu. Anyirenda kumayambiriro kwa chaka chino adakamang'alanso ku bwalo la Supreme kuti liyimitse kaye chigamulochi, koma bwaloli lidawakanira izi. Ngati bwalo la milanduli litavomerezana ndi mfundo zimene mtsogoleri wa dziko linoyu adapereka m'bwaloli, ndiye kuti Akalumo amene poyamba adawasankha pa udindowu mchaka 2022 akhoza kuwabwezeresanso pa udindowu. Pakadali pano mtsogoleri wa dziko linoyu adasankha mongogwirizira mkulu wa nthambi ya immigration a Macleod Kalinda Ng'oma. Anthu ena akupitiriza kuonetsa kusagwirizana kwawo ndi ganizo lodzagwiritsa ntchito zida za Smartmatic Electoral Management Devices pa chisankho chimene chikubwerachi. Mu mzinda wa Mzuzu anthu ena adachita zionetsero zotsutsana ndi ganizoli. Anthuwo ati akufunanso wapampando wa bungwe loyendetsa zisankho la Malawi Electoral Commission a Annabel Mtalimanja kuti atule pansi udindo wawo ndipo kamba kokakamira makina awo. Witness Chipwere walemba ripoti limene akuwerenga madzulo ano ndi Feston Malekezo kuchokera komwe ku Mzuzu. Mu kalata yawo anthuwa ati ali ndi umboni woti kampani ya Smartmatic yakhala yolephera makamaka pakagwiritsidwe ntchito ka makina a electoral management devices m'mayiko ambiri pa dziko lapansi. Kotero anthuwa kupyolera mwa mmodzi mwa amene amasogolera zionetserozi a Gomezgani Nkhoma apempha bungwe la MEC kuti lilole kuti anthu ena apadera abwere ndi kuchita kauniuni wa mmene kakonzekeredwe kachisankhochi chikuyendera. Palibe mavoti amene angachitike popanda zipani, palibe mavoti amene angachitike opanda anthu amene alembesa kuti avote. Now ngati akuluakulu a MEC Akulephera kuvomereza zimene anthu okhuzidwa azisankho akufuna, ndikuti alibe moral ground yoyenera kuti mina apite kuyendesa institution ya MEC. Kalatayi analandira ndi Amese Ngambi kuchoka ku khonsolo ya Mbelwa. Ayenda mwamtendere, ayenda mwabata. Kalata yawo talandira, ndatsimikizira kuti kalata yawo ikafika kumalo kwa woyenerawo kuti akapatse yawo. Pakadali pano, Asangwani Mwafulirwa, amene ndi ofalitsa nkhani za bungwe la MEC, atisangayankhulepo pa nkhaniyi. Komabe m'mbuyomu a Mtalimanja anamenyesa nkhwangwa pamwala kuti satula pansi udindo wawo atafunsidwa kutero. Zionetserozi zinayambira pabwalo la masewero la Katoto kupita ku ofesi ya bwanamkubwa wa khonsolo ya Mbelwa. Mkatikati mwa ulendo, ena anagenda zikwangwani zimene pali mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera, ndipo zina zinang'ambidwa. Pobwera uku, ena anagenda galimoto komanso masitolo asana. Poyankhulapo, mneneri wa polisi kuchigawo chakumpoto a Morris Chapola ati anjata anthu 17 kamba ka izi. Magulu osiyanasiyana, kuphatikizirapo zipani zotsutsa za ndale, zakhala zikufunsa bungwe la MEC kuti liyimitse ganizo lake logwiritsa ntchito makina a EMD. Zipani za ndale kudzera mu bungwe la Center for Multi-Party Democracy zadzipereka kuthana ndi ziwawa pamene chisankho chayandikira. Wapampando wa bungweli a Elias Chakwera walengeza za kudzipereka kwa zipanizi pa msonkhano wa atolankhani umene adachititsa mu mzinda wa Lilongwe. Achakwera anayankhula motere: Ifeyo ngati zipani zimene zakonzeka kuchita nawo masankho amene ali kubwerawa, tikupempha mamembala athu onse. Pano pamene ndikulankhula ngati CMD chair, ndikuti ndikulankhulira Malawi Congress Party, ndikulankhulira DPP, ndikulankhula UDF, ndikulankhulira UTM, ndikulankhulira AFORD, Alliance for Democracy, ndi PP. Zipani zimenezi zimene zikupanga CMD. Nditi kunena kuti ifeyo ngati atsogoleri tikupempha kwa onse amene amatichita support kuti ulendo uno sitikufuna masankho aziwawa kapena kuti chipani china chilichonse chiyambitse ziwawa. Choncho tikulankhula ndi onse achinyamata kudzera ku ma directors of youth, tikulankhula ndi atsogoleri athu onse at all levels. Pakadali pano, Nyabingi National Council yalimbikitsa umodzi, chikondi ndi mtendere pamene zipani za ndale zikukonzekera chisankho. Mmodzi mwa akuluakulu ku khonsoloyi, a Chisomo Mangulenje, wanena izi pamwambo wa Chikondi Chimodzi Malawi Mmodzi. Mwambowu wachitikira pabwalo la Nyambadwe mu mzinda wa Blantyre Pachiwiri. Akuluakulu a zipani za ndale, mabungwe komanso zipembedzo anali nawo pamwambowu. Kumeneku kudapita mtolankhani wathu Daniel Zimba. Mwambo wa Chikondi Chimodzi Malawi Mmodzi unayamba ndi ulendo wa ndawala kuchokera pa Clock Tower mu tawuni ya mzinda wa Blantyre mpaka pa bwalo la Nyambadwe mu mzindawu, kumene mbali zosiyanasiyana zinapereka uthenga olimbikitsa umodzi ndi mtendere pa ndale. Gulu la anthu achipembedzo cha Chirasta pansi pa khonsolo ya Nyabingi National Council ndiyo inakonza mwambowu, ati kutsatira malipoti a mchitidwe wa ziwawa pa ndale umene ati ukuchulukirachulukirabe mdziko muno. Poyankhula pamapeto pa mwambowu, mmodzi wa akuluakulu ku khonsoloyi, Achisomo Mangulenje, atsindika zakufunika kwa kulolerana, umodzi ndi mtendere pa chitukuko cha dziko. Ngasangalale kuti mfundo zimene zanenedwa pano pasi zakhala kuti zakwanisidwa. Ngakhale Malawi wabwino, chifukwa if love reigns, zakuti everything will be fine. Palibe chimene chingadandaulitsenso kuti kandi zisankho, chifukwa nthawi zambiri timembekeza violence, ndi this time around zikuzokhala zinthu zosiyana. Mundemanga yake, nthumwi ya bungwe la Nice Trust, a Glory Maulidi, yemwenso anayankhulira mabungwe osiyanasiyana pamwambowu, walimbikitsa nzika za dziko lino kutenga mbali posankha atsogoleri amene ali ndi chidwi chotukula dziko komanso kulimbikitsa umodzi ndi mtendere pakati pa anthu. Zithandizira kwambiri kuti pamene tikuyandikira zisankho tiyenda limodzi ngati ana a dziko limodzi, ana amodzi osunga bata komanso osunga mtendere komanso olimbikisa kuti ngakhale kuli zipani zosiyana, tonsefe ndife amodzi ndipo tilimbikisa mtendere umenewu. So zimenezi nzofunikira kwambiri ngati a m'Blantyre kuti zisankho zathu zakhale zabata komanso zamtendere. Zipani za UTM, Democratic Progressive DPP, United Democratic Front UDF, Malawi Congress MCP, Liberation for Economic Freedom LEF, Odya Zake Alibe Mlandu komanso Peoples PP zinali nawo pamwambowu. Mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo a Thabo Chakaka Nyirenda wati apanga apilo chigamulo cha Constitutional Court pa nkhani ya thumba la ndalama la CDF. Anyirenda auza kanema wa Times kuti apita ku bwaloli kuti akamve maganizo ake komanso kumasulira zinthu zingapo zomwe bwaloli linali linagamula. Nkhani yonse ili ndi Mese Matonga. Anyirenda anati akupereka ulemu ku chigamulo cha bwalo ngati mmene mabwalo amayenera kulandira ulemu wake. Iwo anati ngati mbali imene imadandaulidwa pa nkhani atengera nkhani ku bwalo lalikulu kuti likathe kupereka chiganizo chake komanso kumasulira zina zimene bwalo lanena. Ndipo mmawu ake mtsogoleri wa aphungu nyumba ya malamulo a Richard Chimwendo Banda anati gawo 9 ya malamulo a dziko lino imapereka mphamvu ku mabwalo kuti adzitha kumasulira, kuteteza komanso kuonetsetsa kuti malamulo onse a dziko lino akutsatidwa ndi wina aliyense mdziko muno. Ndipo mkulu wa bungwe la makhonsolo a Hadrod Mkandawire anati makhonsolo ndokonzeka ngati nkhani ingapite ku bwalo lalikulu. Palibe chomwe chalakwika, koma tingodabwa fa kuti chigamulocho chinali cha mvemvemve, chinamveka bwinobwino. So mwina mbali zina mwina zinamvetsa ena apite umene kwabe futo tiyakumana komweko. We are ready for that. Ife tili ndi chikhulupiriro kuti zomwe anagamula High Court amwe amamva nkhani ya constitutional iyi asatira ndithu bwinobwino ndondomeko zonse zoyenera pofika pa chigamulo chimenecho. Chiganizo cha Nyirenda chotengera nkhani ku bwalo lalikulu chikudza kamba ka chigamulo cha bwalo la milandu la malamulo lomwe lalamula kuti aphungu asamatenge nawo gawo pakagwiritsidwe ntchito ka ndalama zomwe zimapita ku madera za Constituency Development Fund CDF. Mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane madzulo ano kukufikani kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times. Tili ndi nkhani zina zambiri posachedwapa. Ku ndondomeko yolimbikitsa ufulu wa kugwira ntchito ya za ntchito Skills for Jobs ati ogwira ntchito ambiri sakudziwabe za ufulu wawo. Akuluakulu anena izi pa maphunziro a za ufulu wa pa ntchito amene anakonza kwa Aluwinga mu mzinda wa Mzuzu. Witness Chipwere walemba ripoti lomwe akuwerenga mdzilo buno ndi Sam Kalimira. Katswiri woona za mmene anthu angazitetezere ku za ntchito a Johans Mandowa anati anthu ambiri ogwira ntchito sadziwa njira zimene angazitetezere ku ngozi zomwe zingawapeze kumalo awo ogwira ntchito osiyanasiyana. Amandowa anaonjezera kunena kuti kudziwitsa anthu za ukadaulo umene angagwiritse ntchito podziteteza kumalo a za ntchito kuthandiza kunena kuti ogwira ntchito azikadziwa chomwe angachite akamagwira ntchito zawo m'malo osiyanasiyana komanso posaphwanya malamulo ndi zina zofunika m'malo ogwira ntchito. Tikuyesetsa kulimbikitsa kuti malo ogwira ntchito azikhala achitetezo chokwanira, komanso ogwira ntchito azikhala ndi ufulu, pazikhala ulemu ndi umunthu pamomwe anthu amagwirira ntchito. Potherapo ndemanga pa izi, mkulu woona za ntchito kuchigawo chakumpoto Akalani Malema anati maphunziro okhudza malamulo a pa ntchito athandiza kunena kuti anthu ogwira ntchito azidziwa maufulu awo komanso kutsatira zoyenera kuchita m'malo ogwira ntchito. Employer akazindikira za maufulu ama workers komanso za maudindo a iyeyo employer kwa antchitowo amayamba kuzisatira. Anthu awiriwa olemba anzawo ntchito olembedwa ntchito akakhala kuti ayamba kusatira za zimene tikuphunzitsa pano, pamapeto pake zinthu zikhala bwino. Mmodzi mwa akuluakulu ona malo osungira katundu ku chigawo chakumpoto a Isaac Mkandawire anati maphunzirowa Akhala othandiza kamba kuona kuti awaunikira mmene akuyenera kugwira ntchito zawo mwaukadaulo komanso motsata malamulo. Ndaona kuti ubale wathu pakati pa anthu anzathu ife olembedwa ndi otilemba ntchito, ubale ukhala wabwino chifukwa tizitha kumamvesesana mosavuta malingana ndi imene taphunzitsidwira lerolo. Pulogalamu ya za ntchito akuyipatsa thandizo ndi ya European Union, ndipo cholinga chake nkuonetsetsa kuna kuti anthu ogwira ntchito akugwira bwino ntchito zawo popanda kuphwanyidwa maufulu awo komanso mwachilungamo ndi motsata malamulo mdziko muno. Bungwe loona za fodya la Tobacco Commission lati likufuna kuchulukitsa mlingo wa fodya amene imapeza kufika pa 200 million kilograms pofika mchaka cha 2030. Wapampando wa bungweli a Godfrey Chapola wati pakadali pano dziko lino limapeza matani 175,000 a fodya pa chaka. Brenda Kayo akuyitsatira bwino nkhaniyi. Achapola anayankhula izi pomwe amakhazikitsa ndondomeko zoyendetsera malonda a fodya aulimi kuchokera mchaka cha 2025 mpaka mchaka cha 2030. Iwo ati mndondomekoyi ayika njira zina zomwe zithandizire ntchito zopititsa patsogolo ulimi, monga kulimbikitsa ntchito za nthirira komanso kulima minda ikuluikulu ya fodya kuti alimi azilima fodya ochuluka. Iwo anaonjezeranso kunena kuti bungwe la TC likukambirana ndi makampani ena ogula fodya kuti azitha kugula fodya mdziko muno. Ndiye boma likuititsa litipatsa njira yoti tirani mlimi zimene amafuna kuti alime fodya zimene zizipezeka, kaya kupita kaya ngongole ku NEEF, kaya ngongole kwa ujenuyo zimene amapereka ogula waja, njira zonse zija zimene zimuthandiza mlimi kuti alime fodya mmene tikufunira pa strategic plan. Sitingangomusiya yekha mlimi, chifukwa nga tikamusiya mlimi ngazi timene tikufuna zichitika ngati mlimi ndiye wamkulu kuti tifike pa 200 paja ndikuti mlimi yoti mmenereze. Mmodzi mwa akuluakulu ku nduna wa zaulimi Alfred Mwenifumbo ati boma ligwira ntchito limodzi ndi bungwe la Tobacco Commission kuti lithe kukwaniritsa masomphenyawa. A Tobacco Commission tabweresa ndondomeko yoti kodi tikhoza kutani mu plan imene 2025 mpaka 2030, kodi tingachuluse bwanji fodya, komanso tingapange bwanji kuti ngakhale mtundu kapena quality ya fodya yikhale yapamwamba. Pakadali pano dziko la Malawi lakwanitsa kugulitsa fodya wokwana mlingo wa 58.9 miliyoni, ndipo dziko lino lapezanso ndalama zokwana 143 miliyoni zakunja. Kampani ya Rainbow Paints yapereka ndalama zokwana 11 million kwacha zothandizira msonkhano wapachaka wa bungwe la Malawi Institute of Architects. Mkulu wa zamalonda ku Rainbow Paints a Bruno Silas wati apereka thandizoli pozindikira kufunika kwa ntchito za bungweli. A Silas anayankhula motere ndi mtolankhani wathu Thomas Kachere. Ife monga paint company imene ili ya Chimalawi komanso amene takhala ndi ubale wautali kwambiri ndi bungwe limeneli, tinachiona kuti ndi chinthu chofunika kwambiri kune kuti tiyathandize thandizo limene la 11 million kwacha kune kuti akapange mkomano wawo kumene kumakambirana zinthu zosiyanasiyana zimene zingathe kuthandiza kuti dziko lathu lipite patsogolo. Monga mukudziona kuti ngati dziko tikuyang'ana kuti tipange achieve 2063 and ma architects eti ndi amenenso ali pakalikiliki kune kuti athandizire dziko lino eti kuti tipange achieve goal itiyo imeneyi. Mawu ake mtsogoleri wa bungwe la Malawi Institute of Architects a Khumbo Chirwa anathokoza kampani ya Rainbow Paints kamba kathandizoli. Kuthokoza kwambiri ku kampani imeneyi ya Rainbow Paints pa ndalama imene atipatsa, komanso not just ndalamayi komano pa ubale umene tili nawo ndi Rainbow Paints, because anzathu a Rainbow Paints kuti ayamba lero kutithandiza iyayi, anayamba pakanthawi almost every year for the past 5 or so years amatithandiza ndi ndalama, koma chaka chino taona kuti atidzidzimutsa chifukwa ndalama iyi yachuluka kwambiri. Monga mwaona inu 11 million ndi ndalama yambiri, kagalimoto kakang'ono nditikhoza kugula utatsimikiza. Ndiye ife tikuthokoza kwambiri ku kampani imene ya Rainbow chifukwa Chifukwa cha chithandizo chimene atipatsa wejemuku, tikukambirana zonena kuti tikamamanga nyumba, maofesi, zipatala ndi zina zotero, tisaononge chilengedwe, komanso sati tisaononge chilengedwe, komanso tithandize kumene ntchito zimene zikuchitika. Nthumwi ku msonkhanowu, omwe ndi wa masiku 3, zikasankhanso atsogoleri atsopano a bungweli. Mu nkhani zakunja, ku Zimbabwe mtsogoleri wa dzikolo a Emerson Mnangagwa wasayina lamulo latsopano loti eni galimoto adzigula ziphaso za wairesi asanapeze insurance ya galimotoyo. Izi akuti zakwiyitsa kwambiri madraivala kumeneko, kamba kuti tsopano akuyenera kulipira $92 pa chaka kuti adzimvera wairesi m'magalimoto awo ku Zimbabweko. Boma la dziko la Zimbabwe lati lakhazikitsa lamuloli ngati imodzi mwa njira zopezera ndalama ku wairesi ya boma. Koma mtsogoleri wa zipani zotsutsa boma a Nelson Chamisa akudzudzula lamuloli ponena kuti ndilopondereza komanso likudana ndi nzika za dzikolo. Ndi nkhani imeneyi yochokera ku Zimbabwe, tafikanso kumapeto kwa nkhani zathu mwatsatanetsatane mdzulo buno. Tisadasiyane, nayinso mitu yake. Bwalo la apilo lamaliza kumva nkhani yokhudza chigamulo chosonyeza kuti mkulu wakale wa immigration a Charles Kalumo analembedwa ntchito mosatsata malamulo. Magulu osiyanasiyana akupitiliza kulimbikitsa mtendere pamene chisankho chayandikira. Ndipo mulangizi wa boma pa nkhani za malamulo wati apanga apilo chigamulo pa nkhani yokhudza thumba la ndalama la chitukuko cha mmadera la CDF. Nkhani zathu mwatsatanetsatane madzulo ano ndi zomwezi. Ndimakupatsirani ndine Brian Banda. Malo mwa ife tonse kuno ku Times headquarters ku Blantyre, tikukufunirani usiku wopambana and Kampani zopanga shuga kugulitsa shugayi maiko akunja kufikira pomwe shugayo atayamba kupezeka mosavuta pa msika. Nduna yona zamalonda Vitumbiko Mumba, polankhula pomwe amakhazikitsa ntchito yogawa shuga yomwe kampani ya Salima Sugar ikupititsa pa msika kuyambira Lachiwiri lino, wati unduna wawo wayika njira zoonetsetsa kuti anthu sakuzembetsa kapena kubisa shuga, ponena kuti athana ndi onse omwe akuchitwa mchitidwewu. Andrew Vihano walemba ripotili. Unduna wa zamalonda ndi mafakitale wayika ndondomeko zokhwima zomwe cholinga chake ndikufuna kuthana ndi kusowa kwa shuga. Nduna mundu nawo a Vitumbiko Mumba wati kusowa kwa shuga komwe kulipo pano ndi vuto loti anthu ena achita upo kuti asowetse shugayo pa msika, ndipo iwo atsindika kuti izi athana nazo. Amumba ati undunawu waletsanso kampani ya Illovo Sugar Malawi kugulitsa shuga m'mayiko akunja mpaka shuga atapezeka mokwanira mdziko muno. Tindi meeting Salima Sugar Company apa, Illovo patipo apa ku office kwathu, kuti tikhale pansi tiuzanepo Chichewa kuti chimanga ndi chibwana, komanso ndi zadaladala, popeza masankho akapafupi ndi zadaladala izi mapanga anthu. Ndiye we want to get to the bottom of the kuti kodi vuto ndi chani makamaka, vuto lili patipo. Mkulu wa Salima Sugar Wester Kosamu wati mmene kampani yawo yomwe yayamba kugawa shuga aonetsetsa kuti shugayu akupezeka pa msika. Shuga uyuyu kuti apezeke pa msika timagwiritsa ntchito ma distributor, sitimagwiritsa tokhayo. Ife ngati nayo shop ndipasiyasiya pamuno mu Salima, tibe Salima Sugar shop tilibe. Timadalira anthu amene anapempha kuti tigulitsa nawo shuga, ndi anthu amene wawa makamakaso mwatsoka ine nomwe Amalawi angakambira andiona tikuona tokha dzikolo, chifukwa munthu tinena kuti chabwino amwenye asangala kwa nthawi itali, tipase mpata Amalawi anzathu. Ndi Amalawi ajaso ukapasa shuga ife atiuza kuti adzigulitse, mwachitsanzo pa Lumbazi kapena adzigulitse mwina pa Namitete, mwachitsanzo, upeza kuti munthu ujayo truck chisikafika pa Namitete akupikulitsa mukanengo kwa munthu ogulitsa ophika kombucha, ophika ma drinks. Mumuona shuga ngati sungamuone. Ndiye pano pa anthu amene ajawo last year taphunzira kanga chepe, taphunzira kanthu kena kake. Panopa kumene kwapita shuga wathu kukhala anthu amene adzitsatira truck ija. Mmodzi mwa anthu omwe amagulitsa shuga m'boma la Salima a Philip Chapomba wati kuyambanso kupanga kwa shuga kwa kampani ya Salima Sugar ndi chinthu cha mtengo wapatali. Kusowa kwa shuga kwachititsa kuti anthu ena adzigulitsa paketi imodzi ya shugayo pa mtengo ofika mpaka 6000 kwacha m'malo mwa 3000 kwacha yovomerezeka. Kampani ya Illovo ndi Salima Sugar ndi kampani zokhazo mdziko muno zomwe zimapanga ndi kugulitsa shuga mdziko muno. Ndipo bungwe la CDEDI ladzudzula boma pa nkhani ya kusowa kwa shuga mdziko lino, ponena kuti linalakwitsa polola kampani za Illovo ndi Salima Sugar kugulitsa katunduyu kunja mu nthawi yomwe anali ochepa kale mdziko lino. Polankhula pa msonkhano wa atolankhani ku Lilongwe, mkulu wa bungwe la CDEDI Sylvester Namiwa anati bungwe lawo likufuna kuti nduna yoona zamalonda a Vitumbiko Mumba afotokozere Amalawi pa nkhani ya kusowa ndi kukwera mtengo kwa shugayi. Nkhani ili pano ndionena kuti nduna ya zamalonda za mafactory olemekezeka a Vitumbiko Mumba abwere poyera, avomere kunena kuti mavuto amene Amalawi akumana nawo a shuga lapanga ndi boma lawo, chifukwa bomalo kuzera mu nduna mwawo unapereka ziphaso ku kampani za Illovo ndi Salima Sugar kuti akagulise shuga kunja. Mmene amapereka ziphasozo akuziwabe kuti mdziko muno shuga mulibe. Mmene amapereka ziphasozo akuziwa kuti ntchito yopanga shuga ayimika kaye. Tonse tikuziwa kuti shuga, ntchito yopanga shuga imatha mu Septembala, ndiye shugayi amapititsidwa kunja pakati pa Januwale ndi Marichi. Ndiyeno avomere kunena kuti analakwira Amalawi, avomere kuti alephera. Komanso mukayang'ana zifukwa zimene akunena a Illovo zonena kuti shuga akusowera m'Malawi muno, pali nkhani yofunikira kwambiri yoti aliyense m'Malawi adandaule, nkhani ya chitetezo cha mdziko muno, akuti shuga kumazembesedwa. Ndiye funso nkumanena kuti kodi anthu amene anayikidwa ndi malamulo a dziko lino kuti aziteteza dziko lino, makamaka mzipata zathu, ali ndi upangiri wabwino, akugwira ntchito yabwino? Chifukwa akati sikoyamba Illovo kuloza zipata zathu kunena kuti sizili bwino, ndiyeno adindo akuchitapo chani pa nkhani imeneyi? Chachiwiri, atiuze kuti shuga akuvuta ifeyo kuti nyengo sili bwino. Ndiye tifuna amumba anso auze mtundu wa Malawi kuti kodi atakha kuti nyengo yapitirira kusakhala bwino, ndiye kuti basi za shuga tiyiwaleko? Kodi ntchito yawo ndi chani amumba kumeneko? Nzika zokhudzidwa zomwe zinachititsa chionetsero zawo mu mzinda wa Mzuzu Lachiwiri zapereka kalata yawo ya madando ndi pempho loti mkulu wa bungwe la MEC Justice Annabel Mtalimanja atule pansi udindo wake. Motsogozedwa ndi Agomezani Nkhoma, anthu ochita zionetserowa apereka kalata yawo ku ofesi ya DC ya Mzimba North ku khonsolo ya Mberwa. Kuchoka ku Mzuzu, Toyera Katswiri walemba ripoti ili. Ngakhale kunali mvula, zionetserozi zinayamba pa bwalo la zamasewero la Katoto kupita ku ofesi ya khonsolo ya Mberwa. Malinga ndi mmodzi mwa omwe anakonza zionetserozi, Agomezani Nkhoma, khumbo lawo linali kuti apereke kalata ku bungwe loona zachisankho la MEC pa ganizo lake logwiritsa ntchito makina a Smartmatic pa chisankho chomwe chikubwerachi, komanso kuti wapampando wa bungwe la MEC Annabel Mtalimanja atule pansi udindo. Kuti pakhale ma anthu akauniuni apadera kuti amene awadzione kuti kodi ndi system yoti tikhoza kuyikhulupirira. Ngati maiko mwina inasokonekera, apanga chani kuti kodi kusokonekerako kusachitike mdziko muno? Polandira kalatayi, mmodzi mwa ogwira ntchito khonsolo ya Mberwa, Amese Kambi, ati kalatayi ipita kwa adindo oyenerera. Ochita zionetserowa apereka masiku 7 ku bungwe la MEC kuti liyankhepo pa madando awo, ponena kuti kulephera kutero iwo akhala kuchita zionetsero dziko lonse. Ndipo mneneri wa bungwe la MEC Asangwani Mwafulira wati iwo amalandira madando aliwonse ochokera kwa adindo osiyanasiyana pokhapokha ngati ali owona komanso kuti adzera mu ndondomeko zoyenerera. Amwafulirwa ati wapampando wa bungwe la MEC ndi wodzipereka kukwanitsa ntchito yake monga mamalamulo, pofuna kuti bungwe la MEC laonetsetsa kuti chisankho ndi chosakondera aliyense komanso chosabisa uthenga uliwonse. Iwo ananena kuti komishoni iso imagwira ntchito payokha komanso mosakondera, ponena kuti khumbo lawo ndi kufuna kuti anthu apitirize kuwakhulupirira komanso kubweretsa mtendere mu dziko. Malo mwa Zodiak kuno ku Mzuzu, ndine Towera Katswiri. Ndipo ku Blantyre nako kunali zionetsero za bata motsogozedwa ndi bungwe la Nyabingi Council of Malawi, komwe pempho loti andale asiye kupititsa patsogolo uchifwamba linaperekedwa. Empress Chisomo Mangulenje walankhula izi atangomaliza mdipiti omwe anakonza ndi achipembedzo cha ma Rasta polimbana ndi mkhalidwe wa uchifwamba, pomwe Emmanuel Chibwana akufotokozera onse anachita chimvano cha mavu. Mdipiti oyenda mwa mtenderewu unayambira pa Clock Tower mu mzinda wa Blantyre. Mzindawu munali anthu ochuluka amadiredi Ndipo azipani zina analinso nawo pa gululi ndi mtima umodzi woti chikondi patsogolo komanso umodzi ngati Amalawi. Atazungulira mzinda wa Blantyre, marastawa anakafika ku bwalo la Nyambadwe komwe kunali zolankhulalankhula, kenako kunali zoyimbayimba. Olankhula onse analankhula kuti mpofunika kuti mdziko muno mukhale mtendere komanso umodzi. Empress Chisomo Mangulenje kuchokera ku Nyabingi Council of Malawi anati ndi umodzi wokha umungathandize kuti dziko la Malawi lipite patsogolo. Ngasangali kuti mfundo zimene zanenedwa pano pasi zakhala kuti zakwanisidwa, ngakhale Malawi wabwino. Chifukwa if love reigns, ndekuti everything will be fine. Pabe chimene chingadandaulitsenso kuti kandi zisankho, chifukwa nthawi zambiri timembekeza violence, ndi this time around zikuzokhala zinthu zosiyana. Grole Ngosi Maulidi omwe anachokera ku National Initiative for Civic Education anati mdipiti omwe unachitikawu ndi wofunikira kwambiri pomwe dziko lino lupita ku chisankho pa 16 Seputembala. Mudziwanso kuti ku Blantyre kuno ndi malo amodzi amenenso takhala tikuona zipolowe, tikuona kukangana kapena kuphana komanso kugenderana magalimoto ndi zina zotero, makamaka dera lino la Ndirande. So kubwera kwa program imeneyi msiku la lero zithandizira kwambiri kuti pamene tikuyandikira zisankho tiyenda limodzi ngati ana a dziko limodzi, ana amodzi osunga bata komanso osunga mtendere komanso olimbikisa kuti ngakhale kuli zipani zosiyana, tonsefe ndife amodzi ndipo tilimbikisa mtendere umenewu. Mdipiti wa One Love kapena kuti umodzi ndi chikondi chimodzi unabweretsa pamodzi marasta kuchokera mu mzinda wa Blantyre komanso maboma ozungulira. M'malo mwa ZBS kuno ku Blantyre, ndine Emmanuel Chibwana. Zamalamulo a Thabo Chakaka Nyirenda wati atengera chigamulo cha bwalo la zamalamulo ku Lilongwe chomwe laletsa aphungu a nyumba ya malamulo kuti asamatenge nawo gawo poyendetsa thumba la ndalama zachitukuko komanso lokhudza madzi. Mneneri mu unduna wa zachilungamo a Frank Namangale watsimikiza izi ponena kuti mlangizi wa boma pa mlanduyu sanakhutire ndi chigamulo cha bwalochi. Imon Piringu walemba ripoti ili. Kutsatira chigamulo cha bwalo la milandu loona za malamulo ku Lilongwe lolemba lomwe lalamula kuti kutenga nawo mbali kwa aphungu a nyumba ya malamulo poyendetsa thumba la chitukuko cha m'madera awo komanso chitukuko chokhudza madzi m'madera awo kunali kosavomerezeka, mlangizi wa boma pa malamulo a Thabo Chakaka Nyirenda watatengera nkhani ku bwalo la apilu. Mneneri mu unduna wa zamalamulo a Frank Namangale wati Nyirenda sanakhutire ndi chigamulochi ndipo akufuna kupempha bwalo kuti litanthauzire chigamulochi moyenera. Mkulu wa bungwe loona za makhonsolo la MAGA a Hadrod Mkandawire wati ndi odabwa ndi ganizoli ndipo ati ndi okonzeka kuti akakumane ndi mbali ya mulangizi wa boma ku bwalo la milanduli pa nthawi yomwe anganene. Ngati wowo kuti amayimira amene anasumidwa, ati ngati awuzidwa ndiwo anasumidwa kuti pitani ku khoti mukafunse izi, ndithu ya malamulo amavomerezedwa. Komano tikungodabwa kuti kodi zomwe afuna kukafunsa zoti chani, chifukwa kuti chigamulo chili chi straightforward, chikumveka mwachimvekere. Sono ife ndiokonzeka tikakumana Supreme Court komweko. Katswiri pa malamulo a Khumbo Soko wati kumang'ala ku bwalo la milandu ndi ufulu wa aliyense. Supreme Court ndi ngati kuntunda kwa makhoti athu, so pamakhalanso advantage yonena kuti zimene akhoti aja anena ndi zimene zimapanga represent lamulo, position ya lamulo, opandanso kupenekera kuna kulikonseko ya. So chifukwa constitutional panel ndi just high court, it's possible kuti another judge wa high court akhoza apereke ganizo lina losiyana. So mumafuna kuti mupitane ku Supreme Court, chifukwa akanena a Supreme Court ndodatsika nkhaniyo, ndo debate yatha. So sindikuonapo vuto ine. Sizikudziwika kuti a Thabo Chakaka Nyirenda atengera liti nkhani ku bwalo la milandu. M'malo mwa Zodiak kuno ku Lilongwe, ndine Imon Pilingu. Dzulo bwalo la malamulo ku Lilongwe, Constitutional Court, lachotsa mphamvu za aphungu a nyumba ya malamulo pa thumba la chitukuko la Constituency Development Fund, CDF, ndi lina loona ntchito za chitukuko cha madzi mdziko lino. Muchigamulochi, court lalamulanso kuti aphunguwa asamawapatse mwayi oponya voti m'makhonsolo, pofotokoza kuti nzosemphana ndi malamulo a dziko lino. Zambiri mu ripoti ili lomwe alemba Dickson Chifuati Gondwe. Malinga ndi chigamulo cha bwalo lalikulu la milandu, aphungu a nyumba ya malamulo tsopano alibenso mphamvu pa ndalama za chitukuko cha m'madera za CDF kamba kuti sizigwirizana ndi udindo wawo. Mkulu wa bungwe la MAGA, Hadrod Mkandawire, akukhulupirira kuti chigamulochi chipereka mphamvu ku anthu. Mu ntchito zosiyanasiyana zachitukuko. Amene amagwira ntchito yayikulu boma lalikulu ndikupanga ziganizo boma lalikulu asamakhalenso kupanga ziganizo komanso mwina kuonesa kuti ziganizo zikuyenda bwanji maboma ang'ono. Timaonabe kuti zina ndi zina zomwe zinali mu ma ndondomeko zoyendetsera nkhani ya thumba lachitukuko la Constituency Development Fund, timaona kuti zimaphwanya nsanamira ndi fundo zimenezo. Komanso tinaona kuti ena amene ayenera kuti adzikhala kwambiri ku boma lalikulu adzionesa kuti ntchito za dziko kuphatikiza nkhani zachuma zikuyenda bwanji, amapitaso kunsi nkumakendesa naso ntchito ngati zimenezozo. Pothirapo ndemanga za chigamulochi, phungu wa dera lakumwera kwa boma la Chitipa Werani Chilenga wati iwo amangopereka upangiri zokhudza amene ndalama zimagwirira ntchito, ndipo ndondomeko ya CDF yathandiza kwambiri kutukula dziko lino. Mabungwe ndi anthu ena ambiri, makansala akhala akulimbana ndi ma MP kwambiri. Zakhala zikuwapweteka kuti ma MP ndi amene akusayinira zitukuko zopita ma constituency. Zakhala zikuwapweteka, koma akuiwala kuti CDF sili kumalawi kokha kuno ya. Ife kumalawi kuno tinachita kukopera kuchokera maiko ena ngati Kenya, maiko ena ngati Zambia, kumene CDF ndi ndalama imene imathandiza kwambiri zitukuko za kuma constituency, kwa ndi ndalama imene imapita mosachedwa, imasiyana ndi ndalama imene imachokera ku central government. Malinga ndi gawo lachisanu la malamulo oyendetsera makhonsolo, phungu wa nyumba ya malamulo amakhala ndi mwayi oponya nawo voti, koma malinga ndi chigamulo chatsopanochi, tsopano izi zatha. Bwalo la milanduli lalamulanso kuti papezeke mlowam'malo a aphungu a nyumba ya malamulo mu ndondomeko zosiyanasiyana zakayendetsedwe ka ndalama za chitukuko cha m'madera za CDF. Malo mwa Zodiak ku Lilongwe, ndine Dickson Chivwati Gondwe. Bungwe loona za ulimi wa malonda a fodya la Tobacco Commission lakhazikitsa ndondomeko ya ntchito zake ndi chikhulupiriro chakuti ithandiza kuchulukitsa fodya yemwe dziko lino limalima. Poyankhula pamwambo okhazikitsa ndondomekoyo ku Lilongwe, wapampando wa TC a Godfrey Chapola anati alimi mdziko lino amalima fodya olemera matani 170,000 pachaka, pomwe ogula amafuna fodya wa matani 200,000 pachaka. Winston Kaimira ali ndi zambiri mulipotili. Siyanasiyana pa ulimi wa mbewu ya fodya akuti ulimi komanso malonda a mbewuyi akhala akukumana ndi mavuto odzakamba kakusintha kwa nyengo omwe achititsa kuti alimi adzilima fodya ochepa. Iwo akuti ndondomeko yatsopano ya ntchito za bungwe la Tobacco Commission ithandiza kuthana ndi mavuto otere, pomwe ikhale kugwira ntchito kuchokera chaka chino kufikira mchaka cha 2030. Wapampando wa bodi ya Tobacco Commission a Godfrey Chapola wati dziko lino likulephera kukwaniritsa mlingo wa fodya yemwe ogula amafuna pachaka. Alimi ogula fodya, ifeyo wena wonse amene zokhudzidwa, tiye ndikhale pansi tione kuti mlimi aono maononga ndalama zingati kuti 1 kilo akafika kumsika. Tikawerenga ndalama zonse zija, ndiye tionjezepo ka profit kake kuti mlimi uja arani aonepo phindu, asangobwera aulira choka kumsikayi. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu mu unduna wa zaulimi Alfred Mwenifumbo wati ndondomeko yatsopanoyi ikugwirizana ndi masomphenya achitukuko a dziko lino. Iwo atinso kwa nthawi yayitali alimi ang'onoang'ono akhala ali okhawo omwe amachilimika pa ulimi wa mbewu ya fodya, koma ndondomeko yatsopanoyi ikulimbikitsa kuti ulimiwu ukule, mwa zina pogwiritsa ntchito ulimi wa mthirira. Mitengo tisizikumbukira kuti tikamati fodya sindife okha, sindife tokha ku Malawi kuno. Fodyayo amalimidwanso maiko ena, ku Zimbabwe, ku Zambia, ku Tanzania, ku Mozambiki, konse amalima. So ma quality a fodya timalimbana ndi ma quality amene anzathu akutani, akulima, akutulusa maiko mwinamo. So kuti mitengo yathu izafike poti inde anthu onse akukhutira bwinobwino, pamafunika kuti alimi athu tilimikire, tilimbikire. Ndondomekoyi ayikhazikitsa pamutu omwe ukulimbikitsa kutukula ulimi komanso malonda a mbewu ya fodya. Winston Kaimira, Zodiak, Lilongwe. Akayidi pa ndende ya Zomba adandaula ndi mchitidwe omwe akuluakulu ena pa ndendepa akhala akuchita masiku 2 apitawa powatsekulira zitolokosi mpaka 11 koloko mmawa. Izi malinga ndi akayidi ena zakhala zikuchitika masiku 2 apitawa. Ndipo mu nkhani za msangulutso, omwe akonza phwando la mayimbidwe la Kabula Festival ati zokonzekera zonse zili kumapeto, ndipo oyimba mdziko la South Africa a Prince Kaybee ndi Sun El Musician afika mdziko muno, maka afika mdziko muno sabata yoyamba ya mwezi wa June. Mkulu wa Kabula Diaries a Prince Chikwewa Auza atolankhani ku Blantyre kuti anthu ayembekezere phwando la mayimbidwe lapamwamba ndipo kudzakhalanso achitetezo ochuluka. Achikwewa ati oyimba monga Zeze Kingston, Patience Namadingo, Teresa Podo, Fadamoti, VJ Ice ndi Praise Umali nawonso adzayimba ku phwandoli lomwe liyambe pa 6 mpaka pa 8 June kuchileka ku Blantyre. Chikondi Mphande analankhula ndi Achikwewa. Prince Chikwewa, Kabula Festival director. Ifeyo kunoko kwathu ndikuthokoza choyambirira kuti Amalawi atilola kuti malingaliro athu adziyenda namayandikira ku tsiku lomwe likuyandikira, which is pa 6 ndi pa 7 June. Ifeyo kwambiri tikuchitabe, tikanena mwina mulingo mwina tili pa 80 to 90%, because zinthu zambiri zomwe tofuna tipange zachitika. Tikatengeranso even kwa oyimba, ena mwinaso aona kuti tili ndi katswiri, ena amamudziwa ndi nyimbo ngati Club Controller, who is Prince KB, komanso anamali amene ena amamudziwa dzina lake ndi Sun L musician. So kwa mbali yathu ukaonanso kumalawi kuno ina Namadingo, Prince Umali, Magica Drum, Eli Parian, onsewo akubwera. So ifeyo tilokonzeka, tinakakonzekera, koma tili kumapeto andikuzafika lero mwinaso mwaona mali imene takuonesani kucha kuti ayi ndi malo omwe anthu azapeze mpata umadya, opeza zakudya ndi zokumwa ndi zina zotero, mwinaso malo ongokhala kupuma, komwenso ena asazakhalenso ndi mpata omaona mwina magule amakolo athu ndi zina zotero zimene tikubweretsa kunoko masiku amenewo. Ndi nkhani imeneyonso tafika pansi.